Hercules! Di napalabas, si marungkar ni Queen Lisa ken ni King Alvin ket dita nagtulag da ngagkalaysada ket iti palasyo ti ari ti pagkalaysaan da. Agkedked ni Prinsesa Sinay iti dayta apangeddang ti amana ngem dayta metten ti rason no apay anakapungtot ti ari ket binili na dagiti soldados amang itulod iti prinsesa amang irwar iti palasyo. Ita gagayem denggan yu tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan Prinsesa Aurora. Dito'y drama tayo, Hercules! Anya pa'y laing tar aramiden yo, sultanos. Uludan yo da ito'y at tao, kat irwar yon dito'y palasyo. Saan dak nga irwar dito'y palasyo, amak nga ari? Anak dak, kat di yung mabalin nga aramiden ti kastoy kanya. Nagginad kayon da kayo soldados! Oh my God, Prinsesa Sinay! Saan, amak nga ari? Saan? Uludan yon! Hintayon, Prinsesa Sinay! Saan? Amak nga ari? Kasya na! Adak, latta di tipon, tay natayag kayo. Tadyak amot ti pagturungak. Awan ang makapapanak di terwar ti pagarian. Anya ka di dayti anapasamag kanyak. Dayti ka di tinasao kanyak ni Nana Anastasia. At ka sa panagpuspusok kat agbalat at matla kanyak. Daytoy kadi tidusag. Kasano itan, patgat nga ari Alvin. Paisaghan amon to'y palasyo para iti panagkalaysata. Nakaragragsa kag unay, gaputag kalaysata. No kasano ti kinaragsak mo, kastamat ti kinaragsak ko. Kakalpasan ti kalaysata. Agnaid kan dito'y palasyok. Gaputa si ka ti ragsak ko. Agyaman ak unay. Luam mamlako mano anya ti marikrik nakita. Queen Lisa, aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Nasaya at launay. King Alvin, asino ti kapapatgan ken kaita? Awan sa bali no disika, patgak a Queen Lisa. Sikalaeng, awanen ti sabali pay. No kasta, isagana mo ti panagkalaysata. Tagsubli aki ti palasyok. Kat ipakaamok na ito ya panagkalaysata. Iti kasta, agragsak damat. Sige, Queen Lisa. Nga magsubli ka dagos. Matungpal, patgag aking Alvin. No kasta, agbaligi kang, Queen Lisa. Oo, ay katawam, Queen Lisa. Rumrumwaran tinatural mo. Di ka unay agkatawa, tapno saan arumwar tinatural. Di mo lata mailamang tikinamang mangkik mo, Reyna mang mangkik. Di nakawagan iti kasta. Queen Liza kunamlat ta kanya. Sige, Queen Lisa. Imepekto adagos ka ni King Alvin ti bertod ti apros ko. Nainlaban kanyak. Ngam, Queen Lisa, di ka unay agkatawa kunakmat. Iti kasta, saan
saan arumwar day tapod no akatawam. May mayat no day tay sexy akatawam. Tapno mayat adenggan. Soldados ti sumungad! Mabidlaan! Mabidlaan! Da kayo dagiti imbaon ko amang panagnak no natayan ni Prinsesa Aurora. Anya ti may padamag yu kanyak. Awanan ni ti kuweba. Awan ti bangkay na ijay. Ang mga no naglibas. Anya? Apay ganda ka dito Prinsesa Sinay. Pinapanaw nagti amak nga ari iti palasyo. Ito niyo gapo, matay-dayaw. Saanan aday ta tinasken? Sige, agsubli kayon iti palasyo. Bayanda kon ditoy. Wen matay-dayaw, Prinsesa. Ito yung kakadwa. Prinsesa Aurora. Prinsesa Aurora, kapsat ko. Sapay la kumata si bibiyag ka. Sapay la kuma. Daka sa kakapsat mo. Kat sana baling agbalatag kanyak na ito'y akinadakas ko. Basta si bibiyag ka kuma. Uray madusa akon. Basta si bibiyag ka kuma. Agyaman ako, Nay. Iti pa ng tulong yu kanyak. Ala, mangan ka, napatiga, Prinsesa. Siya kon timang subukan ka. Agyaman na, tata. Nasken ngagpapigsa ka, Prinsesa Aurora. Di ka agpaabak. Uwan, tata. Ala, subuan kan, Prinsesa Aurora. Prinsipe Harold, saan pa'y nakasagana ti palasyo para iti panagkalaysata? Kat madama pa'y laang ar-arkusan dati plaza. Ala, umay kang, Prinsipe Harold. Nakasaganan ti taraon. Orasan ti panangan. Awan ganas ko amangan. Amangan no agsakit ka, no di ka mangan. Paruwaran nak dito'y palasyo, Miss Jinky. Kat ikalaysa ka. Ikarik deta. Pangaasim. Dagulit ka! Saan ka nga ay ayaten? Ngam ikalaysa ka. Ipagpagapok itipan na kaispal ni Prinsesa Aurora. Uray anya pa'y ti ibagbagam. Sa anak nga umanugot arumwar ka, adita nagkalaysa. Iso nga umaykan. Tainta sumangon iti lamisaan. Agur uray yan titaraon. Awan ka di pa'y ni Queen Lisa. Babaunan? Awan pa'y madaydayaw nga ari. Apay nga awan pa'y. Mailiw akong kankwana. King Alvin. Naskan nga daitan ni Queen Lisa. Ah! Ay! Madaydayaw nga ari. Kasta unay ti pungtot ti ari. Takailiw na ni Queen Lisa. Anya nga tatiimpakan ni Queen Lisa kan kuana. Tanain labmatan iti husto. Ha? Adalaki di inarami ni Queen Lisa iti ari. Isu akas taunay ti iliw na ka ni Queen Lisa. Buglaw. Uwan nana, kasta ti atap ko. Malaala, santa na makibiyang iti da itabanag. Agtrabahutan, tapno di na tapagpupudutan ti ari. Pakawanin nak, Prinsesa Aurora. Ngamnaskan nga ikalaysak ni Miss Jinky.
Tapno makarwarak dito'y palasyo na. Sapay kumatag kita tapay. Sapay kumata si bibiyag kapay. Ado dagiti soldado ang nakabantay iti amin ari daw ti palasyo. Ket patayandak no agpilitak arumar. Prinsesa Aurora, agtalinaed ka iti puso ken reknak. Sika ti ayatek. Ammom dayta. Ket awan to apulos ti innak ayaten. No di sika laeng. Nimpa, napigsan ni Prinsesa Aurora. Nakatugaw itay iti katre. Kasarsarita ni Lolo Jose. Juan, Hercules, kat naragsakak gapu iti dayta. Uray siyak, naragsakak mat iti dayta. Nagpintas ni Prinsesa Aurora. Agraman ti kabsat na ani Prinsesa Sinay. Dayta laeng, tama di ti ugali na. Jaya Prinsesa. Napimpintasak matlangam isua. Ha? Kasuron ko. Ha? Apay ka di akasuron mo. Katawan matdagas nga inaramid na ka. Sa bagay. Nang gapoy ti ugali na. Isua kasuron ko. Nimpa, adda pagbaliwan ti amin. Mabalin pa'y ni Prinsesa Sinay ti agbalbaliw. Kaano? Agbalbaliw pa nga ta? Wan, mamati ak akasta. Nimpa, ibaon ka man amapan ijay palasyo. Amuam ti kasasaad ti ari. Amangan no nagbaligi ni Queen Lisa, anang aramid iti dakas agagam na. Wanan niya. Sige, inak ijay palasyo, Hercules. Makaamukan ka ni Prinsesa Aurora. Oh, Queen Lisa. Arakupan ka iti nairot. Di nakarakupan iti nairot. Kailiw ka unayan, Queen Lisa. Di na ko man pampanawan. Ada akon. Impakaamu ko ni jay palasyok ti kalaysata. Kat agrambak damat ijay inton aldaw ti kalaysata. Numabalin, jak kayat apumanaw ka iti sibay ko. Iti anyaman nga oras. Tati kayat ko, adda kalata makit-kita kiti tunggal ka nito. Oh, Queen Lisa, dayta akatawam. Kaslaad da bilig na. Kaslaad da mainlabakan ka numang mangeg ko ti katawam. Kasta ka di, King Alvin? Oh, Queen Lisa. Inarakop nakmanen iti nairot. Ay ayatan ka, Queen Lisa. Awanan sarbi ti biyag ko. Awanan mangipatpatag kanya. Dakas tinaramid ko iti kabsat ko. Kat nalabit ang madusdusa akitan. Awan ti amok kapag turungak. Isu atumpo ang kaklangan di tadaraas. Tapno saan ako nagrigat. Itolan! Anya day chay? Basit atimag. Anak, ditoy! Prinsesa Sinay! Ditoy! Basit a babae! Ang nagtagipayan!
Siya ko na mismo timang dusa iti bagi. Gapo iti dakas nga naramid ko iti kabsat ko. Nalabit anatayon ti kabsat ko. Kat gapo dayta iti kinadakas kong akabsat na. Si Bibiag ti kabsat mo! Ha? Anya ti kunam, basit aparswa. Si Bibiag ni Prinsesa Aurora. Ha? Sa dino ti ayan na, kaya't ko ang makita. Dayta ti gapuna, akayat kong titumpuak iti daraas. Dagasak akabsat mo, Prinsesa Aurora. Pakawanan nagkuma. Prinsesa Sinay. Amo ka dinak mapakawan iti naramit ko ken ka, Prinsesa Aurora. Saan ko akal-kali kaguman nga ibilang nakpay akabsat. Tinapatag kat si Bibiag ka. Nagalahasan tilanglangam, Prinsesa Sinay. Anyat na pasamak kan ka. Prinsesa Aurora, pakawanan nagkuma. Di ka nagsangit. Awanin pagdanagang, tanapakawan kan. Prinsesa Aurora. Poston, di ka nagsangit kasta. Madadaal ti kinapintas mo. Umisem ka kiti. Tas ibibiyagak pa'y. Pakawanan na kapsat ko, Prinsesa. Dako sa kakapsat mo. Kapsat ko, Prinsesa. Ay ayatakmat ni Prinsipe Harold. Kadyak maklon asikat ay ayatan na. Day tatiga po na. Abinilin ko dagiti upat a soldado amang tiliwkan ka. Kat patayan da ka. Anya? Ngam saan da kagayam a pinatay. Taimpupok da kalaang iti maysa akwema. Ngam agyamanak. Tasaan da ka a pinatay. Nasaya atlat ti panagpuspuso da. Sapay kuma, tamakitak pa'y ida. Tapngagyaman ak kadakwada. Kapsat ko, Prinsesa. Kapsat ko, Prinsesa. Sa baliit ang ti ugali ti amata nga ari. Amom ka di, ngagkalaysadan ka ni Queen Lisa. Pudno ti imbagak. Kat amin apagayatan ni Queen Lisa. Tungpalan na. Nangagong ti imbagam, Prinsesa Sinay. Saan ang mabalin? Nympha. Day tatipudno, Nympha. Isong awanan kas-uskan mi ija palasyo. No bilang tagsubli kami ijay. Anya itan tinapasamak iti amata nga ari. Gapuday tayo ti pan nakabalin ni Queen Lisa. Dakas day jay a queen. Adda inaramat na. Tapno umamo ti amayo nga ari kan kuana. Kasta ti amok. Husto ka. Kasta mo ti atap ko, Nympha. Iso anas kan amalapdan ti panagkalaysada. Nympha, makasaritam dagiti tumatayab. Agpatulong ka kadakwada. Amunyo, no sa dino ti ayan ita ni Prinsipe Harold. Juan Hercules! Sige, matumpal! Nasken na amaamuan na si bibiyag ni Prinsesa Aurora. Karbangan na amaamuan dayta. Matumpal, Hercules! Agdalya sa tak itamot naong! Siya kung timakam mo kan ni King Alvin. Juan Hercules! Sige, kat
Wanim pa. Uray sika. Agan annad kamat. Malapdan nga ta ti Kalaysa da King Alvin ken Queen Lisa. Gagayem, denggan ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Prinsesa Aurora. Dito'y drama tayo. Hercules. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panagdengeg.